Bildiğiniz üzere bugün Göteborg'da gerçekten çok soğuk bir gündü. Eksi 21 dereceyle başlayıp şu an eksi 8'lere kadar düştü ve kar yağışı başladı. Bakmayın şu an şöminenin önünde oturduğuma. Göteborg Belediyesi bizlere bir uyarı yayınladı ve yarın kar fırtınası olacağından bahsetti. Ve şu an dışarıya baktığımda ufaktan kar yağışı başladı. Size hemen göstereyim. Görüldüğü üzere kar yağışı şu an başladı. Arabamın üzerinde tutmaya başladı. Bakalım yarın nasıl bir gün olacak. Kar fırtınası uyarısı yapıldı. Ve son olarak sizi bu güzel şömine görüntüsüyle baş başa bırakıyorum birkaç saniyeliğine.